Dol, nay nag-comment dol nga ako nang dibunog daan dol para humok rabuntan do dol. Kini dol, oh wala yung nakita ng mga nay dinukdukan da dol ha. Oh, wala gyud dol. Lima ni ka lubi akong buntan karon dol. Katong yang agi kay tulo ra mo to ka. Lubi akong dibuntan dol kani lima na jud ni dol oh. Na. Kini dol, sugdan na to. Bunot dol ko makaaya pa ni dol. Kamotor na to gihapon dol. Oh, nanay isa dol. Okay, muna ikaduha na po dol oh. Kamutan nyo na to di mabuntan to ni dol. Oh, naduha na dol oh. Duha na dol. Nara, gay-gay dyan ni dol. Kini, kuan dol kini dol oh. Kalo-kalo niya dol. Pato paling kamutan nga po ni dol. Abuntan ni dol. Para ni sa inyo dol. Hihian ni dol ba? Ini dol, di ni bunog dol ha. Wa gyud di bunog ko dol. Oh, kita mo dol oh. Sino pi kay dol? Pakitiwas ang utan sa akong video dol. Salamat dan dol ay sa scroll dol. Lisod yun na yung content dol. Pero kayahon niya po na ko dol kay para sa inyo dol. Tulo na dol oh. Ano, tulo na dol. Napay duha na bilin dol oh. Hey dol. Duha lang kaatusan yun ni dol. Hey dol. Hindi basta-basta dol. Oh, upat na dol. Now. Upat na. Oh. Upat na dol ha. Harap ang last dol oh. Na, sinaw kay dol. Way bunog da dol oh. Paki-like and share ang dol ha. Ah. Gamit yung pinakakusog na to dol. Ah. Oh, 5 ka. Lubi akong dibuntan dol. Kamu tergamit dol. Huwag baba dol. Oh. Salamat sa pagtanaw. Thank you for watching dol. Bunga pa imo dol. Nagpayong ra dol. Kabanat may dol, kaya sukig bunga dol. Ah. Ah. Kahit lang ganang lakaton dol. Do okay ra dol kay isa ra man nabilin dol. Kung tagtulo na tag-upat dol, delikado na dol. Sunod balik saka na dol, gahay na kinalang katon jud dol. Tama ng punduhan dol. Dako-dako na. Mamahit pa dulu. Mamahit to ba? Nah, pitik-pitik dol. Kung dili mapalong, aluaan. Oh! Gabi na nga dol.
Arang balas pas go dulu. Gamay rin dol pero yayay.